Pamiarsa, kerajinan lampu tidur sane madaging seni Bali sayan populer dados dekorasi umah sane unik. Seni Bali sane kaunggahang ring kerajinan inucap dados penaut majeng krama sane seneng ring seni. Kerajinan lampu tidur seni Bali nenten wantah dados dekorasi umah sane unik, nanging taler sida anggen adia. Soroh kerajinan sane madaging seni Bali sakadi lampu tidur kaca antuk warni miwah tekstur sane ngedautin manah. Selanturnyane wenten lampu tidur kayu jati, kayu nangka, miwah kayu suar. Lampu tidur patung kayu puniki madaging estetika saha spiritual sane ageng pinaka ceciren krama Bali. Raris lampu tidur motif tradisional sakadi nganggen motif bunga, buron, saha dewa-dewi. Lampu tidur puniki taler becik anggon dekorasi sane luih ring paumahan utawi jero kramane. Ini berawal dari sebelumnya saya kerja di properti kan sering beli lampu hias. Jadi dari sana tiang kepikiran kenapa nggak di daerah tiang kan banyak pengrajin, kenapa nggak kita kolaborasi dengan pengrajin yang ada di Sukawati gitu. Terus tiang ambil patung, tiang olah jadi lampu tidur gitu kan. Tiang coba jual, ternyata masuk, maksudnya banyak peminat. Jadi lanjut sampai sekarang. Dan sekarang sampai kita merambah juga ke amenities untuk hotel, villa. Bedanya lampu hias tiang sama yang lain, biasanya lampu hias yang pernah ada di pasaran kan modelnya minimalis. Untuk yang lebih banyak kolaborasi dengan ukiran, ada sentuhan ukiran kayak patung, ada patung menari yang olah jadi lampu. Kalau bahannya tersendiri, dominannya terbuat dari bahan kayu, kayu jati. Kalau ukirannya kayu panggal buaya. Ada juga bahannya dari paras, tapi paras cetakan. Jadi kita buat masternya dulu, setelah itu dicetak. Jadi kita bisa produksi banyak. Ring sajeroning numbas lampu tidur motif seni Bali, wenten sawatara pahan sane patut kauratiang, sakadi nyelehin bahan antuk kualitas sane becik, malakar piranti sane becik, kramane uning ring tata cara ngawigunannyane, saha madaging iasan sane unik. Ring sajeroning kawentenan inucap, majanten sida becik anggen dekorasi umah sane nangiang manah degdeg kramane. Devi, Bali TV.